بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، watukufu wa Islamu, wazalendo wahe lesiwa la Ngazidja, makausoni wahe lesiwa la Ndzuwani, wananyasi majirani wahe lesiwa la Maore, wanduzatru wa karibu nasi wahe lesiwa la Mwali, mabibi na mabwana, mazarimfu watukufu, wakalimani watukufu, notabilité yendza baraka, wazee wa ada na mila, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama ndeheli ramwambiyani, ngarienshio pare eziungo she iroho ngiyo harumwa lesiwa la Ngazidja. Rika rifanya video pvanu rimwambiyani uka ngaridjo renga mrongoo ze dimanche ne ze samedi rehamba ezalawa harumwa e semaine. Rilawa hazini. Apvo ndo raka uredjeo dahoni, raka hazini rona affaire yapvira uhusu Moroni na ministre de l'Intérieur na baadhwi ya ma journalistes, weno ramba watu watrangazadji. Riwono afadhwali ridjo no mtsango wahatru, hama ndeheli président Azali yahamba. Haukaya, wandru walo Komori ngwadjitrompeo. E Afrika kamili ngiyo harumwa taabu. Zentsi ndzidu piya kapvana mndru mdru ulo na ezi wandzo yayishililie. Mana mwono Hosni Mubarak Egypte. Mwono Ben Ali Tunisie. Mwono Kadhafi Libye. Harumwa zentsi ndzidu, kapvana mndru ulo na ezi wandzo yayishililie. Hayini mndru ulo na ezi yetsofanya mailo shamba lahahe, no hahe, no handuhuze. Yapvo le mndru atsimlaumu Azali, uka ngena ezi, ngufanyo ezo andzao. Yapvo eshabidi, ngebidi yo e peuple, ha? Owa Ngazidja, owa Mwali, owa Ndzuwani, owa Maore, uka ngwao harumwa rêve, uka wadjo andza waredjei. Wake pvadzima no wananyao heze ndola, he dini, he mila, heze nasaba. Sha kwatsudjuwa heze taabu zirema wa Ngazidja. Sontsi piya rike ngonyo ndzima, rike djumwa mwambiya Azali ukaya tsi djau, tsi djau, tsi djau. Hata usiku wadjo urishiliya. Mahususu nde zadjiri leo. Zadjiri leo, naona, harumwa ye YouTube ne internet, ne zimages, mana ndeheli ramwambiyani, pvaparihana taabu Moroni, yahusu faux billets, mapesa ya ndrabo, na problème za drogue, ikao zitouche au ministère de l'Intérieur. Ngaridjo hamba nde ministre de l'Intérieur. Ika si huziye mndru akafanya hazi au ministère de l'Intérieur. Yapvo yo uka ngapvo problème au ministère. Yo bidi ye mndru ya démissionner tout de suite. Eka yende hata itouche ministre waye waye. Oharumwa wasoma, oharumwa walo na ntsi, uka nyi ngamwambo msomo, no kamtsu appliquer, ngamwambo nganyi indépendant, no kamtsi indépendant, ngamwambao nganyi na liberté, no kapvatsi liberté, ngamwambao nganyi na majuge na ma procureur, na police, na gendarmerie, na kapvatsi zikirio, oki heli mfanyao, tsi ndeheli mfanyao. Wakati affaire ya touche ministre de l'Intérieur. Ministre de l'Intérieur yamba ngondo ya shtaki. Yapvo ketsina bidi yalinde journaliste yamwambiye. Wale ka journaliste hamwambiya, yapvo kadjadeya, yapvo kadjadharau. Ha? Eka journaliste hamwambiya uka monsieur le ministre, ngandzo wehentsi, ha? E titre ya ho ministère. La défense, intérieur, étrangère, finance, économie. Voilà. Ibidi wehentsi e titre ya ho ministère. Ha? Wendo mahakama, wadjeleze, eka affaire imtouche. Eka affaire kedja mtouche yapvo, karina m'obliger ya démissionner. Ha? Président nde wono, kangu mshandje, kakatsu mshandje, kangu baki dahari, kakatsu baki. Izo za hawo na Mwenyezi Mungu. Sha ka ubidi nono wakati ngupotelewa. Uka ritsi ndo renga zembi zapvira, rezitsanganya pvaha, uka ramba ngarindo harumwa mbadiliho, ngarindo harumwa mshandje, ngarindo harumwa changement, ngarindo harumwa mlekezo. Wakati ramba ngarandzo ribadilishe, ngarandzo rilekeze bo nono, so ndo redjei zapvira, sirikali ya Sambi wafanyao, sirikali ya Djohar wafanyao, sirikali ya Ahmed Abdallah wafanyao, no. Ha? Mwananyasi nono, harumwa mdjini Ikoni, na Itsandra, ngaru aminiyo, sa ndo rilo Ulaya, ngaru kubaliyo, sha ngapvo wakati ngotwalwa ne ndziya, utsi mélanger. Eka journaliste ha poser question ya hukaya, eka ministre de l'Intérieur ngushitaki, eka ministre de la Défense ngushitaki, Be nge nde président de la République ngushitaki. Sha nge bidi yende o mahakama, djeheli journaliste yadjo kahenda. Djeheli ye mlimadji yadjo kahenda. Djeheli ye mlozi yadjo kahenda. Djeheli ye citoyen comorien yadjo kahenda o mahakama. Sha ketsubidi yabale e titre o ministère ho henda o mahakama ili yashindane no wananya. Mbapvi iyo ngarandzo nimwambiye na pvanu, e shiriho zao, ndo ka warumao leo, ngwao diplômé, tsi ndo waka uruma hale. Oka almarhum Muzawar Abdallah, almarhum Taki Abdul Karim, almarhum Ali Mrudjae. Wala wasomo sha wakana wananya watsusoma waka wanikwa ze place. Waka udezilo ka kwadjasoma. Leo nyi mwambo ngamrumao, ngamwambao msomo, pvanu ndo pvanu ikao ngazinukao nayi, ngazidudusao, ngazirisao, ngamwambao msomo. Tsitsamba harumwa video ya leo. Ha? Ebe nge yapvo leo, ridjomba, ha? E ma journaliste wontsi, wa soutenir e mwananyao ikao ndo yashitakiwa. Ridjomba ministre yatsishitaki. Nge bidi ministre ya roho, erandzi nge yashitaki. Na apvo nge ndo yarinike pidja biyo harumwa e dunia. E image ya Komori nge ndo yasiho, djumwa heli yasiha. Ndapvo yaka Komori kapvatsi ma opposant. Sha imagine nge Komori ngapvo ma opposant. Warenge ya mfera pvaha waibali ya uka ministre de l'intérieur. Pvalo faux billets na drogue. Iyo affaire ikao harumwa e dunia, kedja, ikaya mbwa, sha pvo nde sayi. Harumwa e dunia ikaya mbwa, ra police, ra gendarmerie, ro ministère, ro présidence, wandru pia ngwatsuwao, ngwatawao, ye mndru wambwa ngena affaire ila. Faux billets, drogue, yapvo, nge bidiyo, heureusement, ika wanu wambao ka ma journaliste walo Komori. Raha information kedja mélanger. Ha? Randzi ndo wakati na isu iwona na leo nge tsungo hamba kingazidja sha ketsu hamba kizungu. Sha na mfahamu ya affaire yendo lawa kifarantsa. E affaire wana hatru walo pvondze, randzi Mayotte, La Réunion, Bushini, Farantsa, Allemagne, Canada, Angleterre, wendo ibadili uka ministre de l'intérieur. Wahe État comorien. Wahe Comores. Ngutuhumulwa na faux billets. Ngutuhumulwa na drogue. Apvo yo problème yendo ya oze ntsi, imenye daula, imenye peuple comorien. Be nge, enge hale pvaka mastehi. Oka pvanu, mndru stehi, hadjo stehilwa. Mndru djali wandru, hadjo djaliwa. Idjo bidi ya affaire, yundre solution, ya affaire, ikeke heya, ikeke yambwa, ikeke roha. Sha holiho nyontsi. Eni mndru ngena buduki ngwandzo areme mwananya hitswa. Eni mndru ngena gongo ngwandzo apve mwananya she hitswa. Eni mndru ngena mzinga ngwandzo ya utiye mwananya. Eni mndru hatsimbi gama ya sise mwananya. Hautsotsaha yezi. Hautsotsaha mapesa, hautsotsaha makatikati, hautsotsaha majumba. Itsandraya na Bamba aona. Ho? Majumba yala pia, yadodokana ne ma mercenaires, apvaha ma mercenaires wasongo hawadu. Ndo wa Komori. Ebe ngeye, ndazila risambao pvanu ka kwalo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, mswiba, mswiba. Katsono video ya mwananyasi wa Shindzuani, ulo hunu Farantsa, yaoneso ukaya, eka yaye notabilité. Eka ze hamadi zahe Ngazidja, eke maka usoni wahe Ngazidja, randzi Ndzuani, Mwali, Ngazidja, kwadja mrongoza Azali rahundra solution. Bahe mezi djao, ze ntsu zidjao, ye Mndzuani ngudjo wa Mngazidja, ye Mngazidja we Mndzuani, ye Mmwali we Mngazidja, ha? Ye Mngazidja we Mmwali. Uka Allahumma swalli ala Muhammad, sha no tsunga. Kapvatsi ulo naye ziwandzo itshililiye. Kapvatsi utsuhandza ke harumwa majumba na magari mema na mapesa mema. Kapvatsi upartage mbano ko. Karina ushinda répéter ze ndrongoo zinu heni wakati, heni wakati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ha? Pvandja mndro. No mndro unu kona uzimwa no wautiya. Sha wadjo huzima ndo watsutiya. Yede mana eka warimwambiani ukaya ngaritso ndo redjeyi ze samedi dimanche, sha riono au la redjeyi. Bisha ngasi walemevu rika hazini, yoka hunu ze fedha ndo kwatsurondowa. Bidi mndru afanye zile ra mfukare za hazi, au zinane nge yashinde yalipve nyumba ya, au nde mbendi yale, nde mwendo yedje isheleze famille, wanelewao. Ha? Ketsi djwalo Ngazidja, watsobaki ho misirini no mihanda djuyu no eya pvaha. Kobesha mndru nge nao katsudjwa ya posi. Wanelewa? Ebe ngeye. Rika udja ne fikira yahatru, rionese ukaya, nge bidi yo nono, wakati yado fikiri izo yambao, yado lole ya mana nguo ne hone ne dunia, ngapvo wandru ikao ngari munga unhono, holiho ngutso ambe zikiri, yone zitsokiri, sha ngapvo wakati uko ngutsalwa ne ndzia. Kapvadja pvwa sheo, Kapvadjafanyiwa zitsofanyiwa, ezafanyiwa, ndezifanyiwao, ngarimungao mhono, ngarimungao mhono, ye journaliste ya poser question. Ngonelewa ka eka ministre ngushitaki, ngudjo baki ministre, zo hambishiha. Kamtsurumia kiarabu à l'Assemblée, kamtsurumia kiarabu mahakama, kamtsurumia kiarabu wakati yahe maministre wa waka wonana sha nyi urongoa, kapvana pays ilo indépendant, mdru urongoa kifarantsa rangu. Mana mtsorongoa kikomori randzi ndene mwadjo rongoa kifarantsa. Sha mwamba nganyi indépendant. Ha? Mrenge uhuru, nganyi libre. Isho mrumiao kizungu. Apvo na mwapike kizungu. Koma pvalo wandru walo na miliari na miliari walo harumwa yezi watsojijua, watsofanyika jugement. Nono wazionesa pvanu djana. Koma pvalo wandru walo na milioni na milioni wavote wa madéputé, wandru walo mamilioni na mamilioni walo madirecteur. Sha ye mndru mdzima raka naye, yaka beramu, yaka ndo adresse, yaka udjisiza ze ndrongoo, ha? Yaka ureprésenter harumwa dunia, reka kiarabu, reka kingereza, reka dini, reka mila, reka sheo, reka imani. Ar-Rais, Président Said Mohamed Sambi, mumrenge mumtre zidakani, mumtre idani hata ni maha mili, handzi yatsoza haki. Mtsodjeshelea uka maudu, maudu, eke zini lawa pvadja ni ndrwadji, yapvo izo mwamfanya nge bidi yo mfanyiwa. Yo nde mana mimi namba uka ikabidi notabilité, haina ntsi pvala wandru watsanu wamweleza Azali, uka mfa leo, tsi nde mfa maudu. Rais, shadja shende, kapvana la djaya litsohuhwa, e masihu yetsu djo mtsana. Hunu Farantsa pvo sa neige, harumwa dakika 10, mndru kondro pvanu yapvira, une heure après, iroha. Pvo nyamvua, harumwa une seconde, nyumba zipvuha. Wandru warohorwa, harumwa lera wanu sika hama kapvadja fanyisha mbano. Ngamwona uko moro pepo ka uraula, harumwa lera ndzima, e bahari no wingu ne shivandza shitsanganya, ila nde dahe dunia. Na pvanu sike ilo mastaajabu, Président Azali wo mndru yasoma, wo mndru wa imani, yala mdji mhuu, yala ntsi nkuu, yala harumwa kabila, yala harumwa ulo na matechnicien wa mzingiza. E maha yengeza, hesanga na maha 65 na 70, nge bidi ya protéger wana, no wadjuhu, nge bidi ya djiprotéger. Gbagbo, ha? Côte d'Ivoire. Hakahamba kana uroha, ende mwendo hata hadja harumwa Union Européenne ngujujewa. Na mwaone Mali, mndru mdzima, mndru nduhazi wa dini, hasisema Mali ye pia pvondze, uka e daula ne rohe, ba kwatsufanya hazi. Tsi shahula, tsi lopitali, tsi ndzia, tsi mwenje, unaelewa? E mana yakanga ni apvo, Mkomori ye ura hufa. Mkomori ye ura hufa, no kedja bidi ware hufa. Hoka kamtsenda mwade Azali, kamtsenda mwade Kiki, kamtsenda mwade Houmed Msaidié. Kamtsenda mwade ye fulana mfulani, sha ngamwendo mwambe liberté, démocratie, justice pour tous. Ngamwendo mwambe uka justice pour tous. Ngamwendo mwambe uka ngarandzo mwishiliano. Nge bidi yo haina ntsi, wabaki harumwa préfecture yahawo, pendant une semaine. Haina ntsi na watsobaki harumwa préfecture yahawo, eka mwamba mrongo magari mwende Moroni, ngamdjo uzilwa kana mdjuwa mwende. Hoka hunu Farantsa, eka wandru ngwadjo Paris wa manifester. Ngapvo wapviro ho zimu, ngapvo wapviro pvo dju, ngapvo walo mabisini, ngapvo walo hula, ngapvo walo hula. E polisi kwatsudjuwa ngwaziyao ndopvi. Komori nde mna taxi wa hanyu ola. Polisi ngwadjo shingo kaka mtsupvira. Yapvo le wandru walo Bambao, na mdje Moroni nyontsi. Walo Bambao ya Mbwani, na mbaki Koni. Walo Itsandra ya dju na mbaki Ntsudjini. Ha? Na mbaki Hahaya, na mbaki Ntsaweni, na mbaki Mtsamouri mdjini, na mbaki Shezani, na mbaki Mbeni, pendant une semaine. Président ngudjo fikiria lole, kapvatsi tawali ya wandru. Ika harumwa semaine hino wandru watsoba ko mdjini hawo, président ngudjo fikiria lole, uka pvanu ndjadji tawali ya, pvatsi tawali ya wandru. Uka pvanu yezi yotswenga mndru, yezi yotswenga mndru habadiliha. Nono nguzambo, wandru walona Azali kwatsu wamba ze kweli. Ujoka ya mndru mndru, yalona majumba, na magarde corps, na kantini za fedha zilawo harumwa dunia zibalwao ze hidja, ya paro harumwa dunia mviwe kentsi hule, djuhe hula, ilo wende hula, yapvo ifo mndru a perdre tête. E maisilamu wa kweli, wandru wa mara Mungu, wo kwandza yezi, ili mndru atsidjola wa usilamu. Neni mndru isilamu ulo na yezi, yetsodo stehi o watsoniyo. Epvenge, sisi wasaya karina udeya, ukaya ridja Farantsa wanazidjana, risa rifanya hazi, rifanya izo Mungu yarumbia, Ridjo handza redjeyi pvo ntsi dju, ribale ze mali rilo nizo zitso ntsashi zilo zindji, rafanye hazi, rirenge ndro hazi sha ngasi wahara hele mahakama yaliyo. Ngarambao zinu, ile mahakama ya change, reka Azali nge yapvo, reka katsi yapvo, reka mndru adje, reka ndaye, mahakama ya change, ili ye notabilité, ili ze hamali zahe Ngazidja, emiharuma yahe Ngazidja ilo Farantsa pvanu wesa wa retraité, wabaliye ze retraite zahao, za 1000 euros na 1500 euros na 2000 euros waredjeyi masiwani. Ola ngondo yabwe restaurant, ola ngondo yabwe café, ola ngondo yabwe duka, ola ngondo, wonelewa? Warengwa wanazidjana walo Komori pia wafanya hazi. Pvanu na 5 ans, umwatiya wandru walo Ulaya, pvanu ngwadjo retraité, sha ngwadjao dje. Djabu konga walo hunu wa retraité, watsodjuwa hudja. Kapvatsi ndziya, kapvatsi lopitali, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi shahula. Sha ndo tsondo amba harumwa e média uka ridjikimu, ridjikimu, ridjikimu. Enga nyinyi ndi. Ha? Kamtsina Doliprane, kamtsina aspirine, kamtsina microchrome, kamtsina mlolisho. Ha? Hata bombo kamtsiniyo, hata cigarette nyi kamdjo hifanya. Ha? Namrenge mfandrabo, namrenge le sandze, namrenge nyadombwe, namrenge le dzindzano, mfanya mabushini. Mfanya bushini, mrenge mani yala yahosiwa, mshe harumwa masashe, mwambiyo wandru ka nde mani ya Komori. Ndo mfandrabo, nde le dzindzano, nde ndjiza nyoshi, nde singiziu. Djoka Komori ngena mbano, mfanya mande shinwa. Namtsengo uzani hazi humu, mzihoso mshe harumwa masaki, wandru wado hula ro wa Komori ro wa djeni. Risaidilwa, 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 eka kamdja saidilwa, wandru ko ridjenda, eka kamdja saidilwa. Pvenge kwezi, rika handza ridjene fikira yahatru, uhusu e taradudi ilo Moroni, uhusu e faux billet, ne le drogue la mbali woneha, ukaya, ngebidi ye polisi watafadhwali wafanye enquête heli ya lazimu, ngebidi ye gendarmerie watafadhwali wafanye enquête heli ya lazimu, kedjabidi wanazidjana wakafanya e débat, Au waka poser ze questions, wa menacer, waka ngwadjo hulwa, harumwa pays ilo na police, ilo na gendarmerie, yo bidi ya viriliwa. Ubedela Mshangama, yo bidi ka pvaha ngena ma surveillants, wa mapolisi, yatsidjulwawa, hauka yo affaire ilo sensible. Donc, yahusu drogue na faux billet, ola journaliste yatowe ye affaire ya menacer waka ngudjo kwahulwa, apvo yo bidi État wamsurveiller, yo bidi État wamviriliye, yo bidi pvatolwa wandru wamlaliye, yatsidjulwa. Sha tsi ndo ukanga pvulwa wandru wende wamuwe, zindru hambwa, pvala pvwashe, pvala, arrêté. Na pvo nono ngwangu hasoma pvondze. Motsi mbili hasoma pvondze, hasoma pvondze, hasoma pvondze. Nono ngwangu hala Ikoni, wapvo katsuhanyisa mayele bo nono. Wakatsuhanyisa mayele, katsuhanyisa mikate ya madumbuso. Ngapvo wakati ukongo utalwa ne ndziya, bo nono ngebidi uredjeyi. Nitsila shezani. Ngamdjo réclamer haki. Ngamdjo ambe mbapvi yo ndjuwao. Ngamdjo ambe izo wandru wadjunishiliya wa changer. Sha ntsina hamba ukatsi la shezani, ha? Nidjifahari na mitao, na djoho, na miharuma, ndabwanye ntsi, ndabwanye daula. Ka uharumwe haki. Amba ze sibuzi bo nono, kaya ngebidi yo, ministre kangu shtaki ya démissionner, hauka ngarandzao changement, apvaha mdru atsambe daula haki, itsidjwa mbwa mdru nge yagwa. Eka mdru amba daula haki ya mdru nge yagwa. Non. Yemo, ilola na no wakati. Ngarandzo daula ya sibuzi. Ripartager ce kiliyo. Partager omwendjo uliyo, partager mapesa yaliyo, partager hazi iliyo. Comme zitsi ngodjo ka Hambu. Comme zitsi ngodjo ka Bambao. Daima, daima. Comme zitsi ngodjo ka Mitsamihuli daima, daima. Eze ntsi zabaki. Embwa kurebe. Ngamwandzo rihe usiu ngaridjo heza drapeau. Ngaridjo pare Mfarantsa ka wandru walo Mbwankuu na Shezani ngaridjo redjeyi Mfarantsa. Wa imma ngebidi yo e sirikali idjao pvanu, pvarengwa ministre Shezani. Ngebidi yo pvarengwa ministre Shezani. Au pvarengwa ministre Mbwankuu. Na rihanyise yezi djo wakati wa Djohar. Hauka Djohar hahanyise yezi. Kapvatsi ntsi ilo harumwa le siwa la Komori. Watsule yezi ya Djohar. Kapvatsi mdru yahadja urengwe mafa yao. Sheni hadja ngutsonomo wana shahahe. Ha? Ne mazimedji. Ha? Ne nasaba hahe, ne shahinye shahahe yapvo dje. Na pvo rivoti sontsi. Si wa Komori sontsi. E mapesa hezi rewo, ya wa Komori. E mapesa hezi maskini ndo wa Komori. Mapesa ho wandru waduhazi ndo wa Komori. Mapesa he mayatima ndo wa Komori. Sha pvadja sukari mrenge, pvadja ntrende mrenge, pvadja nganu mrenge, pvadja legondzi mrenge, pvadja mapesa mrenge. Tsono hadisi bidi yo niyambe, ndjelewa. Opepvo uri Komori wontsi, bahi pvadja msaada wakaufanywa ze likoli, ngapvo ntsi na mabavu, midji mili miraru, wawashwa likoli na lopitali na ndzia. E sisi, e mbwa kurende, e pvala mbwa kumripveha Maore. E Shezani rirende, e pvala Shezani mripveha Maore. Na si ngarihwambia bo Azali, kasi mongoni mwa wandru wa huvote bo Azali. Nge bidiyo yezi djao, upvehe ministri Shezani bo Azali. Nge bidiyo yezi djao, upvehe ministri Mbwankuu bo Azali. Uka ngarushukuriya uka uribuliye préfecture. No wananyaho wakaya pvo wikantsi. Wananyaho wakaya pvo harahibuwa. Yo nde mana ka nge bidiyo ze ndjema zaho zambwa, ze mbi zaho zambwa. Djambo ko ze ndjema za Sambi ngazambwao, ze mbi za Sambi ngazambwao. Ze mbi za Takia ngazambwao, ze mbi za Ahmed Abdallah ngazambwao, ze ndjema zaho. Yapvo eka mdru ambe ze mbi zaho, rawere maministri waho, mtsihe nyonga. Uka magari mpashiyao tsi ya hanyu. Ze nyumba mlalao tsi za hanyu. Wandru hazi mlo nao tsi wa hanyu. E mapesa mlipvwao tsi ya hanyu. Sha mapesa yahe peuple comorien. Yalisao wandru wadu hazi ne ze masikini ne zirewe. Re midji mihuu, re mititi. Koma mwandzo mnyeshe ha maruwa, mnyeshe hama nde ma mercenaires walo yapvo mtsivumbulwa. Na ngamwono wandru walo Komori wahondro, warende ha madundi, nyi mlo nezi, ha? Mdru ye monani, katsu hisi uka nganyi Komori. Ngamdjo monesani hadisi yadjiri. Président Macron henda na Afrique. Ha? Weyi Macron wahe Mfarantsa, président wahe Farantsa, henda na Afrique. Basi ye président yaka uhadisi ye naye, Macron harongo mhono hamremele tavu, ehe lishe tswa sha zimba. Hamwambiyo ka bo, Monsieur le Président, ngotsuenda wedja ya le peuple ngendo ye sasanyiha. Ha, idja hunu, wandru wapva ukari pvala hapvwashe wafanya nayi, no kadja pvwashe, kadja fanya nayi. Kome madirigeants wahe Afrika wotso zimba waka hama ndrovu, na we peuple wasasanyiha ngwa madundi. Koma e madirigeants wahe Afrika, zintsi za Afrika piya, ha? Shumizi shema, karavati ndjema, koti ndjema, na we peuple kotso na mbendro hala. Koma président wahe Afrika adjoliwa milliard, na pvo mshahara wa fundi usomeso ngo zizi tsanu. Koma ministre yadjoka urenga 2000 euros na 3000 euros na nyumba na gari, na pvo le jeshi ngwaona mshahara wa 100 euros. Ha? Ritsivumbuwe Farantsa, militaire wa kifarantsa ngwaliso 2000 euros. Ngapvo wangazidja wendji. Reka wasomo, reka kwayasoma lo harumwa le jeshi la Farantsa. Ha, mahsusu hunu Paris, bahawo watru wao walisa salaire za 2000 uheya, swi 200 par mois. Sisi, reka resomo, reka karidjasoma hunu Ulaya. Eka ufanya hazi zilera mfukare hunu Paris. Apvo salaire yaho ngendo yandise 1300 euros, zihwi djana na mengo miraru. Eka ufanya hazi zilera mfukare par jour. Ufanya hazi lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Kadhalika eka hwendjeza ya hezi lera mfukare. Bahi no nado amba salaire ya hatru eka mndru alipvwa 500 euros hali, bo no, eri djo baki hunu, bo no, no. Ba 500 euros, emndru atsudja zahe. Ngarilipvwao trois fois le double ya wambao sha e nyumba nge kawali. Nyumba, mwenje, madji, tike ya hazini na bazari heni weekend, owana ze likoli. Sha zo ndrongoo izo piya ngotsolipva, urembourse wo moitié. Komori tsi nde heli iyo. Emndru undro mapesa Komori, le président de la République, nde ministre, nde madirecteur watsi ngodjilipva. Tsambilwa hadisi. Yaho emana kaya za affaire kazitsuhambwa, bo nono, tsondo djuwe. Wandru wakao nomewa mahalani hulu ifedha, wala ngwapvehwao kimwana hatru. Emadirigeants wao ro wakaro wale, ro wale, ro randzi président, ta premier ministre, ta président de l'Assemblée nationale, ngwanikao zifamiyi zahao zirumba na madjuniya, wenda wepvweshe mapesa mandru wapvweshao yembe. Wenda wepvweshe mapesa mandru wapvweshao salade. Wenda wepvweshe mapesa mandru wapvweshao tomati. Tsirumwa ni mze, tsirumwa ni mdzadze, wendo hunikwa djuna la liquide. Upvweshe mdrumshe wa fulani, upvweshe mdrumshe wa fulani. Ila nde mana kweka wasihwa, emahakama katsuhambwa, huka baada yafanya hazi, usiku wa mbili au ndraru, fulani ngupveho mndru na djuniya, au saki, hadja hawaza liquide hamnika, pvahemba yabaki yarenge, yamwe mwandzo adjudje wadje. Na ola yamnome, ha? Enisa ya nkeseri yali ngupvo mndru hadja harenge, pvahemba yabaki harenge. Yapvo, yentsi ngezo mawo. Yo nde mana ramba uka Allah, Allah, yo nde mana ramba uka ya Allah, Allah.